Bore da bawb. Mae hi'n fore dydd Sul heddiw. A da ni am fynd am dro i'r amgueddfa forwrol yn Nefyn bore 'ma. Mae hi'n tua hanner awr wedi 9 yn y bore. A da ni'n mynd i gyfarfod Lois. A mae Lois yn mynd i siarad tipyn bach efo ni am yr amgueddfa. Ffwr â ni. Mae amgueddfa forwrol Llŷn mewn hen eglwys yn Nefyn. Eglwys Santes Fair. Dyma hi. Mae sylfeini yr eglwys yn hen iawn. Mae sylfeini yr eglwys yma yn dyddio o'r 6ed ganrif. A mae 'na fynwent o amgylch yr eglwys, a mae 'na lawer o forwyr a chapteiniaid Nefyn ar ardal leol wedi cael eu claddu yma. A rŵan amgueddfa sy 'ma. Ac yn yr eglwys ei hun, neu yn yr amgueddfa, dach chi'n medru dysgu lot am hanes morwrol yr ardal a hanes Nefyn. Dach chi'n medru dysgu lot o betha diddorol am hwylio, pysgota, hanes y môr, llongau, pysgotwyr a morwyr yr ardal. A da ni'n mynd i ofyn mwy i Lois rŵan. So, dyma Lois. Helo. Ti'n iawn? Iawn, diolch yn fawr. A ti'n gwirfoddoli yma, wyt, yn yr amgueddfa. Ers faint ti'n gwirfoddoli yma? Dim ond ys yw 8 mis i'n gwirfoddoli yma. A pa fath o betha sy'n yma yn yr amgueddfa? Felly, amgueddfa sy'n edrych ar hanes forwrol Penllyn ydi o. A beth dwi'n gweld yn arbennig am y lle ydi fod o'n hanes y gymuned leol yn fan hyn, ond bod o hefyd yn hanes gwbl rhyngwladol sydd yn cysylltu ni yn fan hyn efo gweddill y byd. A da ni mewn adeilad chydig bach yn wahanol, da ni mewn eglwys. Wel, mae 'na ryw fath o eglwys adeilad crefyddol wedi bod yma ers y canol oesoedd. Dydy'r eglwys yma ddim yn arbennig o hen, mi adeiladwyd hi yn y 4edd ganrif ar 15. Mae'r amgueddfa yma, mae'n amgueddfa forwrol yma ers y 70au, ond nid fel ydych chi'n weld o rwan, mi gafwyd arian loteri yn lle diweddar i ail ddatblygu ac ail ddehongli y casgliadau arbennig sydd yma. Sgyn ti hoff beth yma? Sgyn ti hoff eitem neu rhywbeth? Be 'di'r peth mwyaf diddorol i chdi? I fi, rhain ydyn nhw, y cewyll pysgota. Okay. Oherwydd bod fi wedi treulio lot o amser ar Ynys Enlli, mae gen i fi gyfeillion sydd yn bysgotwyr ar Ynys Enlli ac pysgota, cymychiad, crancod. Wedyn, dwi'n mwynhau sbio ar rhain a ffaith bod nhw wedi cael eu gwneud â llaw o wial a cymharu nhw efo'r pethau modern sy'n cael ei defnyddio hefyd ynde. A ydy'r pethau yma wedi dod o bell? Oes y pethau wedi teithio'n bell i ddod i'r amgueddfa? Siŵr gen i, mae'r gwch yma yn hyn sydd wedi teithio bella. O, waw. Debyg, maen nhw'n meddwl bod o gwch sydd wedi dŵad o orllewin Affrica. O, waw. Mae yna chydig o ddirgelwch o sut yn union mi wedi cyrraedd gogledd orllewin Cymru. Bosib bod o wedi dŵad ar long a wedyn wedi cael ei bod nhw wedi penderfynu bod am lle iddo fo, neu a bod o jyst wedi cael ei... A jyst gadael lle? Ie. O, waw. Wedi golchi i'r lan. O, cool. Mae yna waith ymchwil wedi cael ei wneud yn ddiweddar arno fo lle, hanes diddorol iawn i hwnna. O, waw. O, cool da. O, penglog mae'r fi. Ie. Waw. Mae'n cool, di. Nes i ofyn i Lois be oedd y peth hynna oedd gynnu nhw yn yr amgueddfa, a mae hi'n dangos hwn i mi. Dyma un o'r pethau hynna.
byw... Carreg fedd, di o, ie. Pwy mae hynna'n hen, dydy? 74. Ydy, yn y cyfnod yna, dydy? 1661. A dyma un peth arall diddorol iawn nes i ddysgu heddiw am y penwaig, sef y pysgodyn enwog sydd ar logo Nefyn. So, diolch yn fawr iawn i ti, Lois, am ddangos yr amgueddfa ni a siarad dipyn bach am yr hanes. Wedi mwynhau, diolch yn fawr. Iawn, diolch. Hwyl. Ta. A dyna i chi'r amgueddfa forwrol yn Nefyn ym Mhenllyn. Dewch yma am dro os da chi'n byw yn lleol. Mae 'na siop bach a chaffi bach hefyd, a digon o le i ista tu allan. A ti'n mwynhau dy waith yma? Dwi'n arw iawn. Dysgu rhywbeth newydd bob tro dwi'n dod yma.